En Play Presta queremos que lo pases podre. Calienta, porque vamos ponete en forma. Facete rir. Lo que diz la vaquina. Trabayar, descubrir, lleer y hasta cantar. En marzu, da-y al play, Proyectu Web Serie. Piedra, papel, tixera. Toi percontenta. Acabo de firmar el contratu más caru de la hestoria de Play Presta. La vida d'Hortensia en directo. Afaya Eurovisión. Bertucu Show. Bueno, ¿qué facéis aquí? D'Esport y los capítulos nuevos de Tendencies na Cai, El Xiradiscos, La Caxa de Pandora, Karaoke Nast. Entra en playpresta.com y vuelve a ver tolos capítulos de La Casería, La Cla Invisible, Cosplay Presta, El Blincu, Viaxando, Refritu, Les Coses Series y Museos d'Asturies. Tolos díes, a les 9:30 la nueche, en Play Presta.